Contento rato di por comunica, ta asina cu nan berdad, awe mainta Aruba ta lanta cu e noticia cu no tin un aanwijzing pa Aruba, es decir, no tin un instruccion, no tin un KB pa gobierno di Aruba. Mester bisa ta un sigur e ta un alivio, pero di otro banda tambe e ta un muestra palpabel di locual cu nos a bin ta bisa. Es decir, cu nos a bin ta bisa desde prome momento, e trabou aki nos ta haciendo un manera serio. E seriedad aki ta wordo poni hopi biaha na prueba, nos tur por a wak, carta ta bin, carta ta bay cu CAFT, cu CFT, cu tin biaha no ta comprende e situacion di pais Aruba y manera mi ta bisa na varios ocasion, no tin un miho hende pa conoce Aruba of pa stima Aruba cu no ta nos mes. Y p'esey nos ta asumi e trabou aki di responsabilidad, nos ta haciendo manera serio. Ora cu tin e discusion caminda cu bo tin cu defende Aruba, nos ta para tambe duro pa cu Aruba, dus nos no ta laga Aruba cay na ningun momento, sigur no, ora cu bo wak cu tin esfuersonan grandi ta wordo haci. Y awe un biaha mas bo ta wak esaki caminda cu Conseho di Minister di Reino ta dicidi ora einan cu no ta bini un instruccion, dus un aanwijzing pa Aruba. Kico esaki ta ban bisa ta significa? Nos ta bisa nos mes tin nos responsabilidad conforme e parti, ta bisa e ciclo presupuestario, presupuesto 2022, den fin di aña ta conoce cambio, den cambionan cu ta bini mas cu claro, nos ta tene na cuenta e recomendacion cu CAFT ta duna, kiermen desde prome momento ora cu e ciclo cuminsa, cu CAFT ta duna su conseho, tin cosnan cu bo ta wordo cu bo ta cambia den e presupuesto, tin otro cosnan bo ta splica pakico bo no por haci e cambio na e momento einan, y esey ta e procedura cu a sigui bay, caminda cu ta tin discusion ariba cua ta e cambionan y con grandi e cambionan ta bay. Y asina ora einan nos a yega te na nan bisa CAFT ta escala esaki na cierto momento na Conseho di Minister di Reino, indicando cu si cu tin algun cambionan cu Aruba ainda no a cambia cu tur esey y p'esey nan ta pidi pa bini ora einan un instruccion pa pidi pa cambia presupuesto. Pero ya caba conforme e ciclo presupuestario y asumiendo responsabilidad cu nos tin como Minister di Finansa, e ora einan mas cu claro bo ta haci e cambionan cu ta necesario y na momento tambe cu bo por haci esaki. Bo esey tambe fara ta hopi importante. Hopi biaha nan ta bisa si, pero a bisa caba pa haci cambio, pero cosnan no ta nan ta bisa hopi biaha ta traha manera cu nos ta pensa y tin tambe su mes un dinamica, pues tin cambionan, duna un ehempel concreto, CAFT ta pidi pa cambia locual cu ta e suma di entrada, pasobra cu esaki ora einan lo mester ta mas halto conforme cu economia ta bay crece. Nos ta comprende esey, pero como pais bo no por haci cambio ey tanten cu departamento di economia no saca locual cu nan ta bisa nan pronostico nobo. Pues na momento cu CAFT ta manda e recomendacion ey, ainda departamento economico no saca di y pakico, pa motibo ta cu ariba e nan ta bisa e mapa mundial ta tin hopi inseguridad, sigur pa locual cu ta e prijsnan a subi mundialmente di locual cu ta gasolin, pero dus combustibel, pero tambe di otro banda cuminda y tur esakinan ta afecta tambe e crecemento cu lo por haya como pais. Y na momento cu esakinan ainda no tabata sigur kico nan tabata ta, dificilmente departamento di economia por a haci e cambionan necesario y te cu pa gobierno haya tuma e parti nan ta bisa di crecemento aki.